Ji, ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó? Añárar Rohingya Scholar Group or murubbi bái beradar ókkol bála asó né? Allah dile onorár dua borkote añí yó bála así ya. Hás goríyaré yián tó ekkán post dekíyaré becá becí sinta lagiyaré. Fúinni de hotágan, zani de hotágan zodi zana no didde óile, Allar dáráttu basi no fariyum buli e hotágan zanai dibolla buli añí group ibár mazé házir óiyi. Hás goríyaré, ziyán ekkán Chokru mazé ziyán ekkán sinar pipeline asé. Híinoré Mog bagiye seng gorí faribó, ankorib en hoiyaré ziyán ekkán elan gorér. Yiánor babote 2018 mazé ehón ehón bortoman zibá RSO asé, RSOr uggúa mana cúna uggúa zimmadar, ehón ehón bortoman zimmadar asé uggúa moloi sáb, nammán no hoóir, nammán hoilé mottor manúic mari felaibó. Zorurot foillé koumor muúntu namó hoói aiccú. Ze taríkor mazé mastor Ayuboré dóri loi gil goi, híbar nizor zuban mastor Ayuboré India loi giyé goi. India sorkar loi aré boro dóronor ekkán program óiye, Indiaye añáráre modot goríbo, fura Arkan kobza gorí fari de endilla ekkán ham gorí zaibo buli wada hát óiye. Becá becí cúndoijja ham soliyaré aiyér, héen hoiyaré añáre Molana sáb íbaye hóbor hoiyé. Íba loi añí loi zuhazuk accílam, ehóno así. Nammán no hoóir círif. Tóile añí añár torfóttu híbaré sual goijjí de, Indiaye kiyólla tuáñráre héndilla goríyaré modot goittó? India loiyaré Bormá sorkar loi de bicí gom, hotá hían zehón hoiyí, híbaye añáre hodún hotá hoiyé, hoilé bicí lamba ói zaibói goi. Baki hondilla modot gorédde en hoiyér ar Arkan ziyán niki furan Arkan Bangladecór ekule asé. Hían foijjonto añáráre kobza gorí dibou buli añárár loiyaré hotábattára óiye, endilla ekkán hotá hoil. Tóile Mog loiyaré de, ei loiyaré de, añáráre loiyaré, zendilla goríyaré modot gorá foré, añára dunú gurúforé endilla Indiaye modot gorí zaibou buli añárár loiyaré wada hát óiye, agreement óiye, héndilla ekkán añáre hotá hoil. Tóile hítara 2018or baade lóti zibá niki Cinar pipeline asé, híbar mazé hámla goríbolla buli tará híyalotí toiyari. Tóile ehón ehón Mog bagiye ziyán ekkán aziya cóor yián kobza gorér, aziya uwán gorér, haliya uwán gorér, endilla ekkán kobza gorí aiti aiti tará bout mumikká nuailó né, onorá tó beggíne fura koume deikkó ya. Tóile ehónor hálotor mazé Bormá sorkare ziyán ekkán Mog bagiré sibiyaré aiyér, tóile añár ekkán akol, Allaye añáre akol diyé dé, híyan loiyaré añí buzí dé, itará ankorib Cinar pipeline ziyán asé, Cinar factory ziyán asé, híyanor mazé hámaka mukabela goríbou, híyanor mazé añárár RSO yó tákibou. Añí zanni dé, fúinni dé hotágan zodi añí fura koumoré zanai no didde óile, yián yomul kiyama añí Allar muúntu hári no fariyum dé, hé hotálla buli aziya last time ot añí aré hotágan zanai dir. Mog bagi loiyaré de, RSO loi miliyaré, Cinar pipeline or mazé tará ankorib time or mazé tará mukabela goríbou dé, héndilla ekkán hálot dahá zar, e Moge elan goijjé dé yiánottú. Te hás gorí yiánor babote hotá hoitó mone hoódde, itará Arkanor mazé zodi sorkar loi nain gorí no faillé, Cinar factory lari diyaré Arkanor mazé oin dóra dibolla buli kucíc goríbou, hás goríyaré añára fura koumottú aiccé yiánor mazé húciyar óon sa. Zodi Cinar pipeline or mazé zodi honó Moge marok otóba RSO loi Mog loi dinúa miliyaré marok, zodi maijjé dé óile Cinar factory híyan Cinattú basaibólla, thikai rakíbolla tattú hók bone. Tóile Cinaye híyottor mazé aiyaré gonohottá hoóde héçe Arkanor mazé mucá foijjonto no táke fán goríyaré héndilla gorí fisí di daibó, ze fura duniyai loiyaré niki fura duniyaré thokkor dibolla kucíc gorér. Aziya héndilla uggúa sorkaroré lari don mani Arkanor mazé ya foóila dase Bormá sorkare zulum goijjé, sorkare maijjé Rohingyare. Ya dase yiántu hoddin dunú zone Bormaye ekkultu marer, Moge ekkultu marer. Tóile yá ehón muúmikká arekkán hálot dahá zadde, itará lari diyaré héçe Arkanor mazé Mog buli, Ruáingga buli honíkka tái no faribó, zodi sinar fektorir mazé maijjé de óile. Endilla ekkán hálot boni aibó de dahá zar, hás gorí añára fura koumottú sis yíanor mazé húciyari onnán beca beci zoruri. Héen goitté mone hoór, acá gorí de bái, ende hotágan fúniyaré zeddúr estadi gorá foré, zeddúr yíanoré leila gorá foré, zeddúr leila gorí zaiba buli añí acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arekkán hotá óiye de, zibáttu niki añí hotá yían, RSO zimmadar uggúattu hotá yían fúinni buli hoóir. Manúic íba honnúa fólana, dosana boóut dhoilla bái, endottu giya ókkol aibó, sual ókkol aibó. Añí manúiccúar zannán hefazot óibolla buli sirif añí namman nodórir. Kintu híbaye hotá ziyán niki hoiyé, híyan añárar fura koumolla óite fare, híbaye nobuzí hoilé hoiyé, añáre buzí hoilé hoiyé. Kintu hítara sinar fektorire maribó de híyan, tará zehón íbar galottú óite fare, Allaye agottú Ruáingga koume zane de héndilla ekkán etala diyé de óibo. Etoddin añí gofuloti goijjílam de bálla fura koumore añí zanai no di. Tóile hás goríyaré Moulana sáb íba zibá asé, híbaye aijjattú yíanttú 10-15 din ageyó añár loiyaré híbar loiyaré zuhazuk óiye WhatsApp-or maiddome. Tóile añí zodi ei manúiccúar namman hoilé, mastor Ayuboré India kiyólla loi giyé de, Indiattú hondilla ettefak óiye de, ítararé keén keén goríyaré íbaré abar ainné de, keén gorí aiccé de, híin íbaye bistarito añáre buzáiye. Te añí zodi hoóidde óile beci lamba ói zaibói, ar manúiccúalla beci hóti ói zaibói. Toi óite fare íbaye añáre zeén gorí hoibó hoók na, añár koumolla faida óiye. Añí buzídde aziya sis yían, fus yían dekíyaré añár koumolla faida óiye, híbaye sis yían añáre hoiyé de yían. Tóile añí dase aziya fura koumoré sis yían zanai didde. Itará ankarib hámaka no hámaka sinar fektorir mazé itará dóribo, dóribo de yíanor mazé Indiattú zendilla modot diya foribó, héndilla modot dibo buli tarár loi agreement óiye buli aziya 2018-r mazé añáre hóbor hoiyé. 2018-r mazé hoiyé añáre sis yían. Tóile acá gorí de sis yían onora añáttu aró buzó de bái enekkol asó. E sis yíanoré onora recharge gorí saiba buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.